Хакас тіліне республикада кӧп хайығ салылча. Хакас тілінің кӱнін 4 сентябрьда таныхтирдаңар республика законы алып парған. 2020 чылны республика пазы Хакас тілінің чылы тіп чарлабысхан. Олған садтарында, школаларда ӱгредіг апарылча, че пастағы классха килген олғаннарның кӧп сабазы орыстап ла чоох алысча. Аннаңар халғанҷы чылларда паланы сӧбіреде ӱгредерге кӱстеніс иділче. Іҷе-пабаларны кӧктіре алар ӱчӱн Пии аймааның ӱлгӱзі 2016 чылда ахчалығ сертификаттар читіріп пастаан. Амды ол чахсы кибір тиксі республикада кирілче. Орында чилігліг чонның тілін хайраллап тилідер пӧгіннең пӱӱл 3 июльда регионда ӧнетін марығ чарлал парды. Аның пӧгіні хакас тілін ибде, сӧбіреде кирерге тузаланарға. Марығға 1,5 миллион салковай позыдылча. Сыйых ахчазын 100 сӧбіре алар, полған на сӧбіре 15-ер муң салковай килізер. Марығда республикадағы школаларзар пӱӱл кӱскӱде пастағы классха килер олғаннар паза оларның іҷе-пабалары аралазар. Пічіктерні республикадағы национальнай паза территориальнай политика министерствозынзар 3 августха читіре ағыларға алай интернет пастыра ызыбызарға чарир. Марығ оңдайларынаң хазна порталында, национальнай политика министерствозының страницазында танысып аларға чарир. Аны республика правительствозы, улуғлар чӧбі паза хакас ипчілер пірігізі иртірчелер. Марығ араласчыларына ибде паланаң пос тілінең чоох алысчатханнаңар видео суурып аларға кирек. Ахчалығ сыйыхха турызар ӱчӱн республика чуртағҷыларына кӱстенерге паза маңзыранарға кирек. Полған на хакас семья, сӧбіре, я, ол хакас тілін кічігдеңер палазын ӱгредерге кирек, кӧніктірерге кирек. Минің кӧзімнең, хакас тілі пала чоохтан парбинча чыдатча, оңарарға ол кирек. Іҷе-паба нименең чоохтанча, пілерге кирек. Мин санапчам, хакас тілін сынам ахчаның ӱчӱн ӱгренерге кирек чоғыл. Хайди, ол пістің, хайди тирге, ӱлӱзібіс, ол піске ӱлкі чайааннардаң пирілген тіл, піс хакассыбыс, тӧреебіс хакас, омалығдыбыс хакас. Хайди піс ахчаның ӱчӱн тілібісті ӱгредебіс. Хакас тілінің сілиин паза пайын пос палаларына читірчеткен улусты махтирға ла кирек. Че сағамғы туста тіл пілбинчеткен нинҷе-нинҷе тӧл ӧс парған. Олар пу киректе ӱгредіг учреждениелерінің полызиина ла ізенчелер. Че прайзы ла паланы пос тіліне ӱгредерге кирек тіп сурыныс пічиин паспинча. Хакас тілін пілбинчеткен олғаннарға амды национальнай гимназиязар кірерге сидік полар.